Hola, soy la licenciada Geraldine Salcedo. El día de hoy vamos a hablar sobre el bruxismo y cómo podemos hacer para aliviar algunos síntomas que este provoca. Para empezar, el bruxismo es la actividad involuntaria de los músculos de la masticación que van a provocar o el apretamiento de los dientes, el rechinamiento de los mismos o simplemente la contracción de la musculatura masticatoria sin que haya contacto dental. Este tiempo de mucha angustia, estrés, ansiedad por la situación actual que estamos viviendo está provocando que mucha gente tenga bruxismo más que nunca, llegando incluso a tener síntomas como dolor de mandíbula, dolor de cabeza, dolor de oído, zumbido de oído, dolor de cuello, que incluso irradia el hombro, y con el tiempo pueden llegar a tener desgaste dental por la constante compresión de los dientes. Por todo ello, es importante el tratamiento multidisciplinario en estos casos, como de odontología, psicología, fisioterapia y osteopatía, para los mejores resultados en estos pacientes. Ahora les enseñaré algunos automasajes en algunos músculos implicados en el bruxismo, así que vamos a comenzar. Con estos dos dedos haremos un deslizamiento desde este nivel hacia arriba, por toda la oreja. 1, 2, 5 veces, 3, 4 y 5. Luego con estos tres dedos nos colocaremos por delante de la oreja y deslizamos hacia adelante. 1, 2, 5 veces, 3, 4 y 5. Ahora desde este huesito llamado arco cigomático deslizamos hacia abajo. 1, 2, 3, 4 y 5. Luego con estos dos dedos haremos una presión tolerable bordeando toda la mandíbula hasta el final con una presión tolerable. 1, 2, 3, 4 y 5. Ahora con estos tres dedos haremos deslizamientos de adelante a atrás con presión regular no tan dolorosa. 1, 2, 3, 4 y 5. Luego con ambas manos deslizaremos de arriba a abajo sobre la piel suavemente. 1, 2, 3, luego en un nuevo nivel. 1, 2, 3 y por último un nivel más. 1, 2, 3. Hemos terminado. Recuerda que si persisten las molestias debes visitar a tu fisioterapeuta o osteópata, ya que el contenido de este video no reemplaza ningún tipo de tratamiento, solo es una ayuda. Si te gustó este video, regálame un like y compártelo con alguien que lo necesite. Si tienes alguna pregunta o duda, déjalo en los comentarios y nos vemos hasta un próximo video.